Amagqwetha amele unkosikazi Dudu Myeni wayesakuba ngusihlalo webhodi yakwa-SAA athi ityala lokutyabeka ngezityholo zokubankonela urhwaphilizo zinefuthe lezopolitiko eziphendulela kweli tyala okaMyeni uzikhabe ngawomane iingxelo zokuba wachongwa ngowayesakuba ngumongameli weli uMnumzana Jacob Zuma. Owayesakuba ngusihlalo webhodi yakwa-Eskom unkosikazi Dudu Myeni ude wakhwela iqongeni ngelokuziphendulela kwityala elifakwe ngumbutho i-AUTA kunye nombutho abaqhubi benqwelomoya bakwa-SAA nelimtyhola ngokuba inkokhelo enqonela urhwaphilizo ngelixa wayetsala iintambo kwibhodi yakwa-SAA. The narrative in the country is as bad as that. I was also wrapped into the same mold as a person who is a delinquent director. Ukwajongene nezityholo zokuba ungunobangela wengxaki yokuntyumpa-ntyumpeka ematyaleni kweli qumrhu lezophapho loMzantsi Afrika. Kumatyeli angaphambili wayebalule ukubhokoxeka kwepokotho yakhe njengonobangela ungakwazi ukuvela enkundleni. OkaMyeni uziphikile izityholo zokokuba wachongwa ngowayesakuba ngumongameli weli uMnumzana Jacob Zuma kwisikhundla sokuba ngusihlalo webhodi yakwa-SAA. Ukwaphikile nokuba yaba sisigqibo sebhodi awayengusihlalo wayo ukunqunyanyiswa kwesivumelwano nenkampani yezophapho i-Emirates ngelithi yaba lisebe lezezimali elasikhabayo esi sivumelwano. There was so much noise in the media that we have abandoned. I remember reading something that we had abandoned a 1.2 or 2.2 billion worth of a relationship between SA and Emirates. Ukwazikhabe ngawumani ingxelo zamajelo eendaba ezithi wayelawula ngegqudu kumagosa phezulu akwa-SAA. Kwiindaba ze-SABC, ndinguJoe Mancia.